Nii, jõu, siin mina, Scooter Best Boy, aga te näete täna väga imeliku asja. Ma olen seekord ratta peal ja täna ja ma ei ole rattaga väga palju videosi teinud. No polegi sellel kanalil videosi teinud, aga täna me oleme hüpekal ja ma palun kaamera mehel näidata ka, milline see hüpekas on. Näe, selline on see hüpekas. Ja ma võtan teid enda kätte. Nii, ma proovin hetkel praegu sõita koos teiega, vaatajad. No ma ühe käega proovin veel sõita, sest kuna telefon käes, see on veits raske, aga jah, ma proovin siis. Okei, okay. Veits udune. Nii, sõidame. Siit ma küll alla ei sõida. Okei, okay, aga aitab naljast. Ja siis ma näitan teile kohe ka lähemalt, milline see hüpekas on. Ma võtan teid kaasa. Näe, see on hetkene hüpekas, kus me hüppame. Ja siis ma andame sinna. Näe, siin on päris mitu rada. Aga meie sõidame siit rajast. Nii, siit läheb selline küngas. Näe, siit läheb niimoodi. Siit ka. Ja siit läheb ka ja ma ei hakka sinna üles minema ja siis seal üleval on ka see. Aga kunagi ma mäletan, et ma tegin siit ja läksin siit. Aga või kohe varsti me lähme sinna üles ka. No praegu on veits uduna. Okei, okay, need on tagasi. Näe sinna kohta. No sinna kohta ülesse. Aga siis jah, nüüd me oleme tagas. Ja ma annan tagasi kaamera. Ei tegelikult ma veel ei saa anda, ma pean hetkel ise veits tegelema teiega. Sest kuna... Ja nüüd ma saan minna ja teha selle hüppe ära. Eks siis, et te saate näha, kuidas ma hüppan. Ja näe, sealt otsast hüppan. Aga ma lähen seniga uua sinna ülesse, et te võite skipida juba, kui ma lähen sinna ülesse. Eks siis, et kohtume seal üleval. Nii. See video peal näeb, aga me teeme ühe korra veel seda, aga see kord ma panen sellise asja ka, nagu vaadake, ma teen nagu niimoodi, no proovin niimoodi teha, no mitte nii palju, aga igastas nii ja siis tagasi, nii ja siis tagasi, aga siis jällegi võite skipides, mulle läheb aega, et ma siin üles saaksin, nii et näeme seal üleval.
mis ma veel teen? Ma arvan, et meil on täna siin hüpekal väga pikk päev olnud ja me ei kahjuks ei saa enam edasi teha. Järgmine kord teeme edasi ja kindlasti likeige, et me teeksime või kommentaarige. Ja selline on siis mu ratas. Skuut. Ja ärge küsige, miks ma põlvekaid kannan. Ma käisin ennem tõuksiga sõitma ja ma unustasin need peale. Aga siis likeige, subscribeige kindlasti. Ja kommentaarige, kas te tahate veel näha siin hüpekal selle rattaga videosi. Ja taega, oli teiega tore kohtuda. Tšau!